Қанат қағып ұсырға яратушыларды сәлемләйім. Һеҙ «Ҡош юлы балалар» проекттың ҡарайһығыҙ. Мин Илшат Абдуллин, һеҙҙе моң иленә саҡырам. «Ҡош юлы балалар» проектын «Ҡош юлы хәрәкәте йәштәре» һәм «Тамыр» балалар телеканалы ойоштора. Быйыл тау тапҡыр үткән конкурста 16 йәш музыкант көс сынаша. Проектыбыҙ ысын мәғәнәһендә текә. Беҙҙә тере тауыш, эскерһеҙ хистәр һәм әлбиттә күңел түренән сыҡҡан моң. Тәүге турҙа ҡатнашыусыларҙы 7 остаз 7 командаға шыбаға буйынса һайлап алды. Финалға тиклем улар йыр өйрәнә, гитарала уйнау һәләтен камиллаштыра, вокал өҫтөндә эшләй. Һәр бала үҙенсәлекле. Кемдер гитараның саҡ ҡулына тотҡан, ә кемдер был музыка ҡоралы менән бала саҡтан атлай. Әммә финалда ней булырын ваҡыт күрһәтер. Сәмле, йырлы, моңло ярышты бергәләп күҙәтәйек, дуҫтар. Бөгөн дә һеҙҙе шәп, ихлас, текә ҡатнашыусылар менән осрашыу көтә. Сиратта Тимур Юсупов һәм уның уҡыусылары. Учалы егете Азамат Рәхимов һәм Өфө ҡыҙы Алтынай Заһитова. Тимур ағай менән мин ҡош юлында таныштым. Быға тиклем мин уның йырҙарын ишеткәнем юҡ ине, ләкин ишеткәс, йырҙары миңә оҡшаны. Тимур ағайҙың үҙенең рок төркөмө бар һәм мин мына яңыраҡ уларҙың репетицияна ла барып ҡайтҡайным. Мин уҡыусыларыма, Азаматҡа һәм Алтынайға әлбиттә уңыштар теләйем. Тимур Юсупов өсөн был проект айырыуса мөһим. «Ҡош юлы балалар» бәйгеһен ойоштороу тап уның идеяһы. Ә инде беҙ Тимурҙы ҡеүәтләп, дәртләндереп был изге эшкә ҡушылдыҡ. Минең туғандарҙан әсәйемдең һеңлеһе генә гитарала уйнаны. Уны тыңлап, гитарала уйнарға теләгем уянды. 9-нчы кластан һуң атай һәм әсәй миңә гитара бүләк иттеләр туған көнгә. Шул ваҡыттарҙа мин Өфөлә иҡтисад лицейында уҡыным. Класташтарымдан уйнарға өйрәндем. Ике 2005 йылдың аҙағында мин алдағы йылға план төҙөп ултырған ваҡытта шундай башыма уй килеп сыҡты. Мин бит туған телемде һәйбәтләп белмәйем бит, һәм шул проблеманы хәл итергә булдым һәм үҙемсә эшкә тотондом. Берәй башҡорт йәштәр ойошмаһына, әйтәйек, тусовкаһына инергә теләгем тыуҙы. Әлбиттә, музыка менән бәйле ойошмаға. Һәм шулай итеп ҡош юлына килеп эләктем. Ҡош юлы хәрәкәтенең етәксеһе булғас, Ҡош юлы балалар проект тураһында уй беренселәрҙән миңә килде. Һәм был идеяны 2-нче йылышта әйтеп ишеттерҙем ҡалған ойоштороусыларға. Бөтәһе лә ҡурҡыбыраҡ быға ҡаранылар. Сөнки яңы команда, яңы кешеләр, яңы состав менән Ҡош юлы өҫтөндә эшләгәс, был проектты әҙерәк кенә ҡалдырҙыҡ, әммә кире ҡайттыҡ. Һәм минең уйлауымса дөрөҫ эшләгәнбеҙ. Сөнки эшләгән эштәргә ҡарап, шуны әйтеп була. Ҡош юлын хәрәкәтенең киләсәге бар. Дан төркөм етәксеһе Тимур Юсуповтың ҡанаты аҫтында 2 ҡошсоҡ ҡанат ҡаға. Башта учалы егете Азамат Рәхимов менән танышайыҡ. Азамат, ни өсөн гитараны һайларға булдың? Һине кем өйрәтте гитара уйнарға? Сәнғәт мәктәбен бөткәс, мин стиль дигән бер йәштәр клубына конкурска барғанда, ондағы педагог Алена Юрьевна гитарала уйнаһың килһә, өйрәтермен сине. Бабайым биргән аҡсаға Магнитогорскиға барып гитара һатып алып, яй буйы үҙемә дәрестәр алып, гитарала уйнап йырларға өйрәнеп йөрөдөм инде.
Kuşlar hınayım Niye çiparama Usurga kıymayım Elge yaramay Eli haman kollayım yerge Hünmez ümitiminen birgen Күтәрелерген Азаматтың тауышы хәтер матур, сак кына эмоциялар өстәргә кәрәк һәм бой өстендә эшләргә кәрәк. Азамат музыка мәктәбендә укыны фортепиано буенча һәм бу әлбиттә һиделә. Куркыты тавыштар ике йөрәк тибешендән Азаматка без атлаган сакта йөрде һайланык ул автор Ильяс Тулбаев. Мин бу йөрде үзем һайланым, чөнки Азаматтың хәзер тавышы үзгәрә. Бу йыр ул уңайлы һәм тавышыны бозмаясак. Азаматты аса аласак. Минем дусымдан Ильяс Тулбаевтан йыры ул малайшлай төркемдә уйнай. Әйдә күрһәт әле нимә килеп сыкты. Атлап барам алға табан Мин ярдар алып Күңелемден яр хаударын Көйләргә халып Йәлләм хәңгелы күзен Дус иштәреңән Йәнең таныс гелән Яхшы барыр эштәреңдә Аха, Фарин, һин аккордтарны дөрес басмайһың. Бармактары сак кына порошка якынрак куярга кирәк. Һәм бармактарын ныгырак кылдарга басырга кирәк. Әйдә кушымтадан башлайык. Атлаган сакта Артыңа әйләнеп кара барман Атлаган сакта Йолдар үтәм Хей! Атлаган сакта Абын майса атла алга кара Атлаган сакта Күмәр каршы килер талсыккан сакта Әйе, хәзер Килеп сыктым килеп сыктың, эмоциялары бирергә тырыш. Бу йыр ул беренчедән ул еңел хисләр уятырга тиеш. Икенчедән лидер һәмак йырларга кирәк. Үзендә уйнаганда ышанычлы тотырга кирәк. Һәм ул бу һинең ышаныс кешеләргә килеп җитер. Мәсәлән, шулайрак. Атлаган сактан Йылдар үтәм, хей! Атлаган сақтан Ғүмер қаршы келер талсыққан сақта. Бірінші куплет ирланың, қошымтаны ирланың, шынан екіншісіне куплетті ирланың, һәм соңғы қошымтаны шулайрақ ирларға керек. Атлаган сақта Абын майса атла, алға қара, атлаган сақта Йылдар үтәм, хей! Шулайрақ. Тимур ағай, һеҙгә бик зур рәхмәт. Ваҡытығыҙҙы бүлгән өсөн. Сездең командаға элеккәнемә бик шатмын. Азамат, мин һиңә ышанам, барыһы ла яҡшы буласаҡ. Азамат өсөн был бәйге тәүгеһе түгел. Ул Учала инде күптән билдәле артист. Алтынай өсөн был музыкаль бәйге тәүгеһе. Әйтергә кәрәк, ҡыҙҙың үҙенсәлекле гитарала уйнауы һәм моңло тауышы барыһын да таң ҡалдырҙы. Алтынай, нисә йәштән һин гитарала уйнайһың? Һәм кем өйрәтте һине? Беренче тапҡыр гитараны мин 11 йәштә ҡулыма алдым. Мине әсәйем етәкләп музыка мәктәбенә алып барғайны. Әммә ул ваҡытта мин рок музыканы тыңламағайным, шуға миңә бик тә оҡшамағайны гитарала уйын. Әммә һуңыраҡ музыка мәктәбен бөткәс, мин үҙем рок музыка тыңлай башланым, үҙем йырҙарымды яҙа башланым. Шул ваҡытта мин гитараны мәңгелеккә яраттым. Үлесәп булмаҫ тәрәндәрҙә мин иҫән һүҙ биргәс икебеҙ өсөн дә йәшәргә Беренсе
эчтәлекле йырсы. Оның тембры беркемгә охшамаган. Оны мин беренче аккордтан ишетеп алдым. Алтынайга ритм өстендә күбрәк эшләргә кирәк. Чөнки нык һиҙелә ул ритмдан төшә ул. Алтынай үзе иҗат итә һәм эмоциялардан бай, һәм уны тыңлап йырга тулыһынса сумаһың. Ҡайҙа һин һыу йотто, үлсәп булмаҫ тәрәндәрҙә, юғалттым, саҡырҙым, тик яуап юҡ океанда. Шунан әҙерһеңме? Әйе. Найда күрһәт. Һин ҡайҙа, һин юғалдың, минең ҡурҡыныс төштәремдә. Һин ҡайҙа, һин өттөң, беҙҙең элекке фотоларҙа. Алтынай, һин автор булараҡ йырҙы нисек теләһәң дә шулай йырла алаһың. Әммә ритмды боҙорға ярамай. Әгәр ритмдан сыҡһаң, ябай тамашасыға был һиҙеләсәк. Шунда бер һәйбәт кенә бер девайс бар, метроном. Ул хәҙер телефонға ла ҡуйырға була. Метрономды алып, ҡулланып, гитаранан уйнай ярай. Ярай, аңлашылды, Тимур ағай. Етәр, рәхмәт. Бұл вообще был йырҙа квинталарынан ҡуналып уйнарға кәрәк. Матурыраҡ килеп сығыр уйлайым. Аккордтарҙы тулыһынса ҡуймаһында була. Ул рок төркөмдәрҙә бик популяр һәм рок төркөмдәрҙә уны ишетә алабыҙ. Һин шулай уйнайһың. Әйе, шулай. Ярай, квинта өстендә беҙ эшләрбеҙ, өйрәнербеҙ. Ярай? Ҡатмарлы элемент, уға күп ваҡыт кәрәк. Финалға тиклем ваҡыт бар әле, өйрәнербеҙ. Һин тауышыңдың тембры шундай ғәжәп матур, бер кемгә оҡшамаған, һәм беҙҙең рок йүнәлешенә янлыҡ әпкилерһең һәм балҡырһың уйлайым. Дуҫтарым, һеҙ ҡош юлы балалар конкурсын ҡаранығыҙ. Тимур Юсупов биргән кәңәштәргә һеҙ ҙә ҡолаҡ һалғанһығыҙҙыр тип ышанам. Ә инде Тимурҙың ҡанаты аҫтында һәләтен үҫтереүсе Алтынай менән Азаматҡа беҙ бары тик уңыштар теләйбеҙ. Финалда күрешкәнгә тиклем. Бөгөнгө сығарылыш тамам, дуҫтар. Киләһе аҙнала ла һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Ҡош юлы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.